Pa mi mes komo minister enkargá ku ekonomia, traha basá riba datos ta hopi importante i p'esei mi ta ya mi ta kontento pa wak tòg e interes di parti di ya sektor privá i sektor públiko awe. Mi ta komprendé ku boso ta sostené esaki i pasobra boso sa ku den boso trabou boso tambe lo por hasi uso i ta hasi uso di datos. E datos ku CBS ta bai kompilá atrabes di Economic Census 2023 ta den benefisio di nos tur komo usuario. E datos lo duna un bista riba e struktura di nos ekonomia, yudando nos tur tin un mihó bista di e desaroyo ekonómiko di Aruba, yudando nos hasi nos proyekshonnan i senarionan pa basá pa maneho na un forma mihó, yudando ora di tuma business decisions i yudando den strategic planning. E informashon ku nos ta bai haya ta bai ta importante pa usuarionan manera gobièrnu i Banko Sentral pa tin un bista kompleto di nos ekonomia i e kontribushon di kada sektor na ekonomia di Aruba. E ta importante pa sektor privá pa planifikashon di nan negoshi i e ta importante pa esnan ku kier habri un negoshi den futuro. E ta importante tambe pa e partnernan internashonal por tin un bista kompleto di ekonomia di Aruba. E mi ta kere ta importante pa subrayá ku e datosnan ku ta bai wòrdu kolektá, manera semper no ta bai wòrdu kompartí ku otro instansianan, pero ku CBS ta mantené esakinan anónimo i ku konfidensialidat. For di perspektiva ekonómiko mi ta kontento pa wak kon diferente aspekto ta integrá pa asina yuda avansá e progreso ekonómiko di Aruba. Manera boso sa nos ta bezig tambe ku e establesimiento i implementashon di un National Statistical System, e NSS, kual lo perkurá pa datos relevante pa usuarionan, manera datos di Economic Census, ta di kalidat haltu i e ta aksesibel na un manera user friendly pa tur e usuarionan na tur momento. Gobièrnu di Aruba a aloká kasi seis miyon florin pa ehekutá e proyekto aki. I den e kuadro aki komunikashon ku e stakeholdersnan ta hopi importante. Awe boso tambe por duna boso input for di kada un di boso sektornan riba e preguntanan ku ta bai wòrdu hasí ku ta importante pa Economic Census 2023. Mi ke yama boso kada un danki pa tei awe. Mi ta spera ku nos por konta ku boso koperashon den e proseso aki i mi ke gradisí CBS, Mi gradisí su direktor, señor Farouk i señora Helder i tur esnan ku ta bai ehekutá e trabou importante aki. I mi kier a deseá kada un di boso éksito i mester bisa ku sin boso trabou, dedikashon, vishon i koperashon esaki no ta posibel.